Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Karbi Family Vlogs. Pini adon mane, mane di, pini kita me yo, ekdom isi meme pen mane di, si niam kelong long lasi yo non farm. नहीं, झूठ बोल रहा है। Mane di, pharmacy an, mane dawai an namrai ko lasi. Dawai sitame bangso vlogs video nang nang ngomong. A few moments later. To guys, teman ya pharmacy nang kado, ladak lo pharmacy nang main dawai nang. To guys, nang dawai nang kado ya, so pharmacy nang. To guys, labangso statue adung along pharmacy si. Ne mane dawai nang ya. 5 minutes later. To guys, non mang ya finally guys, non mang ke hem nangle alo ya. Bangso sinyam kimi si ne vlogs kapanai mane chepang tang kring ko ma, non mang tum sitame di. Non mang ke ne tera re lo ya mane di. Ne sinyam kelong keso chot mane keduk lang pulo ne pune mane di. Keso bang do. Nas o en nang muli ran na. Oh. La tang su dawai lo. La. Lake phui su ta melo, tang su ta melo tha. Ne pasi ta melo tha. Aduk do opo. Sarbura chu ne de moho pusi. 20 minutes later. Guys, non mang ke jo ne si avi pin pot chepharin nami pin non mang ke. Ne. Mata pusu lo. Guys, non ne dam bom ne lahai saman hai kapo non. Guys, non mang ke isi avedet apot mane chepharin nami jate lo yo lahai. Non lahai hormu asap sap chunam po mane di. Chepharin non lo mane po. Hala pini ko nang ke video banai longle, masi banai lo. Masi nang nang long. Video kadokave abang sitame paklang po la kepharin pe la di. Arjulo amatsi guru sir abang video banai re. Si don mal atum video banai ne delo lasi nang paklang ke la kadokave abang sitame. Nanti la video ko banai bot lo ne si anta ave pin don mal atum lahai lo ya. Jongsi ne nungve pen kemeji mate bap kacholong pulote ne nungve masi mane di angthek mane pen alote so asi mide. 1 hour later. To guys, mang ke an chutang en chutang lo mane halaso dak ke lang choi mane si udah pula chepharin nami chutang pen an chutang chutang vlogs mate pini video ke lang melo don mal atum kadokave abang sitame kaching pen kejut bangso video nang kelang apot choro parlo ne kong pen lapen bangso channel along kevang channel subscribe ta don mal atum Karbi Family do-an mane di support seroi nang don mal atum nanglitum ta san nang support nang ne sitame nang support bol lasi kadokave sitame support seroi nang don mal atum Karbi hiyan ne chinghon ni patin bang khai ke nang chinghon nang bang lo lasi an lasi pini video ke to tangte lam de mo next video along le chetong thunang.